Tini hinkhe kaisa new location o phaijak berai laina hinwi. O jaga no ang bo chuknwi simi naina naina hwnmani jora manya, tini khe naino thangsinai. Hinkhe omo bo jaga o saimana muchung khe video no paiyasak jora nai tongdi. Tabuk hwnkhe ang sokpaikha pura ani duniya se alag. Bo jaga jani sokpaikha ang bo saimanya aswk jaga naithok. Bwkha tongthok sukha mar kheno. Omo o jaga Tripura ni jaga hai da wngwi tong, ang le ekdom alada ma tongo. Naithok sukha. Yang sal bo thangtwi thangtwi wngwi tongo. Aboni bagwi teibo naithogwi tongo. Aske jaga naithok sukha, yang hwnkhe tola do, yang mane daun tamo rubber buphang aswk khe naithokmani haino kwlwk kwlwk kwkhrang kwkhrang ni bagwi ang ekdom tamo sanani bwkha hamjak sukha, tongthok sukha. Mohai view rok nukha hwnkhe ekdom fresh wngo, mind fresh wngo. Norok bo phainai phaibaidi. Naina muchungkha hwnkhe haiphano ang tabuk aswk dati norokno location sayakho. Aske kwlwi kwlwi rubber bwlai naithokmani se. Hinkhe ang je borokno video khaidi hinwi rwmani bo mane ani phone no rotate khailiya do, suja khe suja khe no chakha hinkhe ba kisa kok kwrwi abo norok saimano ang norok bahai khe phone no rotate khaikha hinkhe omo naithok khe no nuknai saimano kok kwrwi haiphano ang norokno jeswk mansak try khaikha o je view naithok abo phunuknani bagwi. Hinkhe omo ekdom jaga naithok, mar kheno, mar kheno, belai belai kheno jaga naithok. Oro phaikha hinkhe kaisa peace, kaisa shanti mano o jaga o phaikhe. Tongsa sukha tini pura omo naimani. Naithok sukha o jaga mar kheno. Omo ang sari sibano, omo hwnkha khe Bisramganj area no kwlaio. Tai di sadi. Wngkha da? Thank you. Tabuk hwnkhe chwng thanglaisinai. Wngkha. Okay, bye bye. Jaga naithokmani mo mar wng sukha. Thank you so much. Ano aswk jaga naithok phunukmani bagwi. Tini hinkhe chwng thanglaiwinai tei kaisa jagao, hinkhe abo bo jagao norok nai tongdi ani video no. Rubber bwlai bo kwlwi kwlwi wngmani jorani bagwi aswk khe view naithogwi tongsukha, lama to pura rubber mang, rubber mang pura mar wngjak sukha, hinkhe aswk khe bwkha srang sukha, aswk khe kwkhrang kwkhrang bwlai nukmani bagwi. Pura rubber bagan mwng yangni lama, Bisramganj area mane no rubber bagan nuknai no nuknai. Aswk khe kheto abar kotorma, wow, mar wngkha tormani. O panthor aswk khe naithok view tei sana hamliya, ang to aswk khe bwkha srang sukha omo location hinkhe Laisimura bazar laidrop do, aswk kheno jaga naithok sugo mo, ekdom tongthok sukha tini. Wow, greenery mar wng sukha. Naithokmani, naithokmani. Suru rubber bagan berai rwo, ano suru rubber bagan phiya ba sai tongo. Tini piyajan sogwi no. Biyang jani talangno naikhe sai maliyo, tini khe. Ma mwkhra bangmani kheto naikhe de. Ma. O ma, ma rwkhamu. Oi, oi, oi. Ma mwkhra. Ma, ma, ma. Bo naikhe de. Hey. Biyang jani talangno ang tini. Nang tini ano sai maliya, biyang jani talangno naikha. Phiya ang ekdom wanai tongo. Tini ang a destination o soda sogwi no sogwi saimaya nogo phirokna to duri kotha. Soda sogwi. Local flower, mo khe local flower. Wow. Ang naine tamo na guitar tongma le. Oh. Naithok mani o khumchi mar khe pura thaske bar tongkha na. Ba, tini mar khe tongthok sukha. Ekdom naithok naithok jaga nukmani bagwi. Dekho guys, itna sundar sundar phul. Wow. Sokpaikha. Teske Bangladesh border sokpainai ha, ang saimani tongkha video ni through tei jodi ang Kwma kha khe sana nangano ani subscriber rokno ano bachiri phai. Ekdom mar mo pura border o sogwi ni kha khai themani thaka. Tini khe tini no hai se. Tini khe tini no hai se bo jaga sogwi ni ang bo ekdom video khai tongnai. Off khlaiya, nwng ano biyang rogo talangnai si. Tola da driver joli jagwi ni ta chalok liya hinwi bathak hinani abo kirio do. Bisi kok saka o bwrwi hinwi. Aswk hachal da jaga mo. Yango bui bahai khe bachiri phainai se ano. Omo tamjani ang ani chwrai phuruni childhood day rokno muitu manwi tongkha bwlasa. Agi ang chwraio tongphuru sabrumo ang to ani chwraini je din katimani sabrumo mangsa kati. Ayang bwswk khe tongthok. A din no muitu manwi tongkha. Ih, ko jaga nairina hinwi stop phai mano. Driver, kaham khe chalok di phiya ba. Driver mar tongo. Kwkhwrang kwkhwrang se kwrwi kha bwlasa baba. Sok pai khe satong giring giring pura mar khe, wa ma. Lengkha ang swkang helmet khulugwi nagana kho, tarpore norokno phunugano bahai wng tongkha jaga. Khe to rubber bagan, yang kheto tongo do. Iko. O jaga o phunukna, omo jaga no phunukna bagwi se bo aswk hachalmo twi phaikha ano. Driver kaham thangra si tong. Ang kheto himsinai. O kheto rok le kaliya ang bo khutrung motrak. Wow, jaga to naithokno. Uff, satung kwprama phaimani. Mayo satung kwprama phaimani tungsuka tungsuka oro. Aswk khe lengkha o ma ta sasiri. Oro phai se thanda ang se o jaga le naithok no do. Hwnkha hinkhe tabuk to bwlai rok kwraimani season ya diba mane jabra thwimani season aboni bagwi kisa view tamo hai wng tongkha ta aswk greenery kwrwi kha ta. Wngya khe naithok no jaga to naithok. मुझे तो विलेज का हवा ही चाहिए और ये तो पूरा विलेज के मिडल में है तो मुझे बहुत अच्छा लगा। उफ। Himdi, himdi, himdi. Satung se bwlasa yango. Ha? Satung twi da? Jaga le naithok no. Haino sutrang kaimi diba? अभी मैं तुमको कश्मीर में लेके आया, चलो। चलो, चलो। लोग तो लड़की को हाथ पकड़ के चलता है, ये और लड़का को हाथ पकड़ के चलता है, ये तो मुझे उठा के लेके जा रहा है, देखो कहाँ लेके जा रहा है। Wow. Habung kusungma kauni. Lengma leng chang chang. Nobar sip sip pura yang tola o hwnkhe kheto. Santi mankha. Ha? O je jaga ya de belai kheno naithogo, mar kheno, mar kheno naithogo. Norok a jaga o thangwi ne mokol baithang bai naikha hwnkhe se saimanai. Video o hwnkhe aswk kaham khe sijakya do hwnkhe. Tei se ang thangmani to buphang bwlai kwraimani season, March maso se thango hwnkhe ba. Aphuru to satung simi si watwi kwrwi, aboni bagwi bwlai rok kisa mwranjaknwi tongkha. Aboni bagwi kisa view mane discolor khe nukjago. Rokya bwsa moto nai si. Hwnwi. View le naithok no hai phano jabra thwibai khe ta aboni bagwi aswk sijak ya. व्यू तो बहुत सुंदर है, हवा भी आ रहा है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। Fruits rok tujak, twi rok tujak, chips tujak, hai phano chips ang chada chano chaya, abo guarantee khe. Yang view ekdom mar wngjak. Nobar sip sip wngmani se eksa aram na. Mar kheno rojak sukha. Mo kwkhrang colour hwnkhe ba tei chakhamung tana, buino nukmani khe ang le jabra mwranjago sokbai si hwnkhe ba. Tei thangsi. Hambai ano aswk jaga naithok phunukmani bagwi do. Teisa phainai. Aphuru khe jabra kwkhrang wngphuru phailaino. Oro bwrwi kalbari shooting rok khaikha ta. Oro no. Hwnkhe chini pre-wedding bo da oro khainai. Tam nang oro twi da khibi diba. Khibi diba bla. Chaliya. Twi, twi. Twi. Ha? Ang bo chawi se. Sokti ma khasina aswk lengma lengsa phaimani. Boboni ang le wansugwi tongkha nang ano Bangladesh border o se talangnai khana hinwi. Aswk khe kuchugo sok paikha chwng. O jaga bachai tongma se satung tung phano nobar se sip sip wngwi tongo pura. Ano phuru bo hai twi do. Omono last angur wng sinai. View naina phaimani yang hapung kuchukma. Musuk kwbangma naithok naithok. Takhe photo session. Takhe photo session wng sinai. Nwng ready da sadi ano photo bunani bagwi? Ha? Ready? Photo buna swkang kaisa chai nagra ko. Hakhe se ma bandiu. Tangwi thanaisa. Ta thangdi. Rik. O, ang kwlaini hinwi biya thang tongsa halabo. Ai musuk kobor bai khaijak ano. Dadi phadi. Bwsang bo tongmani bwla aro. Wa mayo. Khwna hwnkhe to ani suti paisinai, ang thang paisinai. Tei to ang ma berai glak kha. Omo hai hwnkhe no tei thana muchung wng tong. Phainani phuru kaisa excited do. Ani, mane, ani experience bai ang sai tongo ta. Nogo phainani phuru khe onek tongthogo. Nokni jephuru thanani kwlaio, aphuru wngkha hinkhe kisa phano thanani muchungya, selero, selemani je do. Selemani thana se muchungya, hinkhe tei nok khatangmani amorok do saiton tongsidi, hinkhe selemani bagwi se thana muchungya kisa phano. Phaikha hinkhe to thana nangnai hai deba. Tabuk ang thaichukni season o se sokpai glak kha tei. Tabuk to thangkha hinkhe election duty tamo tamo wng thangnai. Aboni pore direct kwchangma somoi se wng sinai na. I think kwchangma somoi no wngwi sinai abo. Kwchangma somoi o khe ang tei Tripura o tongliya hai se. Nwng ano moji narwkdi, moji narwkliya ang saimaliya, moji nwng ani logi phaidi, moji phaiya. Ang ticket duita no tannai. Hai phano jodi bo phaiya khe ta abo ani bini bepar do. Ang le oro tongmaliya hai se, Tripura o le ang tei bathang maliya, ang baira o ma thang sinai berainani bagwi. Tamoni hinkhe Tripura o kunu naijaknai aswk kwrwi jakha ani jora tei ang ta kisa misa beraimani baksa jaga tongkho ang nukya kho hai phano. Tei ang o jaga bathangna muchungliya, ang phataro no ma naisinai hai sara ani bwkharok santi. Abo bo sikla tongsani kaijakyani sai swkang hai rebana. Kaijakmani poro abo tei kaisa life alada life wngwi thanai abo jotono saimano. Abo kaham hamya, life to kaham hamya mix wngjak nungnai hai phano abo kaijakmani pore hinkhe abo alada wng thangnai hinkhe ang muchungo ta ang sikla tongsani phataro kisa berai phainani abo hai da. Nwng ready da sadi, ready khe ready sadi, ready khe to kok kwrwi abo kunu khaina kwrwi ang kebono aswk jabardasti bo khai glak. O jaga no nainani bagwi se, phunukna bagwi se ano aswk hachal ma khe twi phaiwi naikhe di. Jaga to naithogo, naithokya hinwi maya. Hai phano jabra ransa bai kha ta. Thangsinai.